Karate, a world-renowned martial art practiced for unarmed self-defense as well as for physical health. Its worldwide appeal, however, has come primarily from its spiritual aspects. This obscures the true legendary art of karate, which has never been properly conveyed to the world outside of Okinawa, and surprisingly, not even to the Japanese mainlanders. Why? We begin with karate, a martial art whose history spans several centuries and spawned numerous fighting styles. This legendary art began on the small island of Okinawa, the southernmost extremity of Japan. Okinawa, once the independent kingdom of Ryukyu, is culturally very distinct. Since the birth of karate here in the 15th century, it has spread to mainland Japan, and from there, to the rest of the world. Today, it is said to have a following of over 40 million practitioners. In the 15th century, the Ryukyu Kingdom flourished as a key trading post. It was around this time that tea, the precursor to modern karate, was developed to fight off Japanese pirates. This native tea and Chinese kung fu were later combined to become known as Todi, meaning Chinese hand or technique. This is why many karate dojos display a picture of Dharma, an Indian monk who introduced Zen Buddhism and Indian fighting techniques to China. 武術の素形、これをティと言いますけどね、手と書いてティと言いますが、その原始的なものと、その中国から伝わったとされる中国拳法と、それから東南アジア方面から伝わった武術がミックスされる。よりミックスされるということは、沖縄の方言ではチャンプルーと言います。これはチャンパーローといって、インドネシア語ですがね、そういうふうに混ぜ合わせた文化。 これが沖縄の文化で、空手もいわゆる独自ができたわけじゃなくて、そのようなミックスされた文化が沖縄の文化であると。だから空手は沖縄の独自性じゃないわけです。ベストキットではこうやる。こうやるのが、鶴法ですね。これを刺すわけです。鶴法。で、トラ法は、これが、トラ法ですね。これ、トラ口と言います。トラが、 口を開けた格好で相手を襲うという格好ですね。これ筋肉を皮にしながら襲っていくと。これ虎口ですね。で、あとは竜ですが、騒動上の動物です。これはですね、声ですね。こういうふうに寄った振りするのが水拳ですね。こう切って、 実際見てるんですよ。こう見ながら相手が近寄ってくると同時にこう跳ね上げてくるんですよ。ここに。こう入ってるわけですね。これが水拳の技ですね。で、つまり、こうして寄ったふりしていて、さっと入っていく。入っていくと、これを回してきて、あと、猿拳がありますね。相手が後ろから絡んでくると、 まずこうからんでくると、これを上に跳ね上げます。で、下に跳ね上げると、相手重心が来ります。つまり、この技ですね。相手が掴んでくると同時に、パンと跳ね上げます。跳ね上げて、もう筋に入ります。これで筋的に。ちょっと前にやってください。はい。こう、パンと跳ね上げて、これ筋的に入って、これをここに持ってくる。と言ってこう倒します。筋羅術というのは、沖縄の、いわゆる地にはなかったわけですよ。 なかった。ある部分もあるわけです。なかった部分も多いんですよ。その筋羅術を取り入れて、その経絡、いわゆる中国の、オキパンクチャ、針ですね。針の経絡と、つなげた部分があるわけですよ。これ、武備師というふうに書いてますよね。その部分が沖縄にだいぶ伝わっています。槟南から伝わったのが、合従流であり、上中流なんです。 そして、もっと北の北京付近から伝わったのが、首里手の原型なんです。で、それが沖縄には、両方が伝わって沖縄で成長していったと。
いわゆるティーというものに対して栄養剤を与えてくれたのが中国憲法の通りなんです。 Three major schools of karate evolved in Okinawa. They are now known as Shōrin Ryu, Ueti Ryu, and Goju Ryu. These three styles reached the shores of mainland Japan at the beginning of the 20th century, later giving rise to various other schools and factions.Grandmaster Uechi Kanbun founded Kangai Nun Karate Research Center, which later adopted the name of Uechi Ryu after the Second World War. This style spread quickly during the chaotic post-war period because of its many practical elements. A thoroughly trained and conditioned body can withstand an incredible impact and can attack with amazing speed and destructive power.Uechi Ryu の特徴、側線蹴り、足のつま先です。母子剣と言います。手甲剣、手の甲剣と言います。この部分です。Sanchin is the fundamental kata, a virtual self-training method in the Uechi Ryu school. Years of training and countless repetitions develop mental toughness, speedy offenses and defenses. It also creates a strong body to withstand severe blows. A minimum of 10 years training is said to be required to build up this iron-like physique.Uechi Ryuの場合は基礎っていうのが一番大事にしてますよね。だからその基礎っていうのは三鎮、これは三鎮っていうのは3つの戦いと書いて三鎮っていうんですよね。だからその三鎮っていうね、その三鎮でとってもこう鍛える、腕、足、お腹、もうとにかくあらゆるところを鍛えて、そうして初めて肩に入るんですけどね。この大体三鎮っていうのは3カ年間もう三鎮だけで鍛える、足鍛え、
まあ、三筋を鍛えて今度は腰鍛え足鍛えそういうものを繰り返し繰り返し同じことだけを繰り返して3年も4年も三筋っていうのはもう最後までやりますけどもうそれを繰り返し繰り返しやります。そういうまあ上地の場合は武術であるっていうことですね。はい、閉まってるかをチェックします。しっかりと肩を下げて。上地含んで今日腕の重さ両手の重さ次やるのは約束組手と言いますけども、空手には肩それから、自由組手ございます。自由組手はやはり自由組手を行う前にお互いに約束された攻防を繰り返すことによってやはり正確に受けるとか正確に決めるというものが実践的に活用されてきます。当然約束組手の中には、肩の持つ特性そういったものを多彩に入れる中で実践的な活用ができるという意味合いでそういう上地流の個性ある特徴ある技をその約束組手の中には入れております。
How is a tire inner tube used in actual training? チューブを使っての崩し方、その技を2、3紹介しますけども、まず構えている相手に対する、相手が右だろうが左だろうが両方から攻められるということですね。押さえ掴みと側頭蹴りを同時に瞬時に行うということ、これも相手が右だろうが左だろうがうまく活用できるという。それから相手が蹴ってきた場合、あるいは突いてきた場合のいなしをして、その後に同じように踏み込んで決めるという、いろんなパターンがありますけども、それを実際、中国の活用方法を実践の場でどういうふうに使うかを少し紹介してみたいと思います。いや、足を使った崩し方、空手は奥が深い部分がありましてですね、今だかって十分に自分自身で納得した演技とか、自分自身で納得したという状況はまだございません。まだまだあるだろうという究極のその世界を求めていくのが空手道の隠れた非常に部分かなと思いますけども、それを求めるために日々精進するということでございます。沖縄の空手はですね、生涯を通してできると、競技的な部分ですと割と選手寿命が短いけども、先ほど遠山先生も今年73歳になりますけども、生涯を通して演技ができる、生涯スポーツの一環としても沖縄の空手は素晴らしいものがあると。呼吸方法とか、それから粘りのあるその年齢に応じた表現方法とか、そういったものがあればですね、私はずっとできると思います。ただ競技に走ると若干そこあたりで選手寿命が短くなるという部分はありますけども、沖縄の空手の素晴らしさは一生涯通してできるというのが、私は非常に素晴らしい部分ではないかなと思いますけども。三星流型 was developed by Uechi Kanbun, the founder of Uechi Ryu, while learning Pangai Nun Kung Fu in China. It is one of the three katas taught in southern style Shaolin Kung Fu. While this kata is also taught in Goju-ryu, they are unrelated. Grandmaster Toyama is the last direct pupil of the founder of Uechi-ryu. Uechi っていうものは自分の身を守るためだ。自分を立派な人間になるため、立派な体を作るため、そういうため の、 あの武術であってね、決して暴力か喧嘩とか、あるいはこのあのそういうもののためには使うもんではないと私は今でもそう思ってますよ。ただ自分が食べるだけ十分あればいい、そういった体をいつまでもいつまでも持てる。例えば70過ぎても今でもまあ体が健康だよね。まあ80過ぎてもそれをいかに保っていけるか、いかにそれを耐えていけるか、いかに健康で過ごせるか、それを私にとっては一番大事なことではないかと思いますよ。これが私にとっては幸せだと思いますよね。